Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hati kita ingat firman Tuhan. Saya undang kita sama-sama bangkit berdiri. Kita sama-sama bangkit berdiri. Kita memberikan hati kita ingat firman Tuhan. Kusiapkan hatiku, Tuhan, kudengar firman-Mu saat ini. Haleluya. Kusujud menyembah-Mu, Tuhan, masuk hadirat-Mu saat ini. Si lit i bas kam e sekali paksa pagi itadingkenndu. Tetapi firman Tuhan si nisehken i bas berngi enda, adi ialokenndu e, maka e pagi jadi asandu jumpa ras Bapa kita i sorga. Haleluya. Firman Tuhan e la berobah. Adi ialokenndu ia, ialokenndu firman Tuhan i bas berngi enda, maka seh pagi i bas kerajaan sorga, iantarna kam, turang kemasen. Itaruhkenna kam. E maka i bas paksa enda, siapkan hatindu, ula mulih kam alu keadaan si ndai reh kam i bas ingan enda. Adi reh kam ndai i bas ingan enda dengan keadaan kosong, adi mulih kam dengan keadaan kosong, kukataken man bandu, rugi. Tetapi gelah banci kita mulih alu e mekapken lit sada gegeh si mbaru, aloken firman Tuhan. Mari kita menyanyikan pujian enda. Sekali nari, kusiapkan hatiku, Tuhan. Pada akhir pujian enda kari, ipindo kami alu mehamat Pendeta Yos Sinukaban, Gembala Gereja Pantekosta Kabanjahe Betesda. Kami persilakan reh ku jenda lako memimpin kita i bas ertoto buat firman Allah. Kita berdoa buat hamba Tuhan yang menyampaikan firman Tuhan, dan kita berdoa buat firman Allah, supaya firman Allah mengambil tempat di tiap-tiap hati yang ada pada malam ini. Haleluya. Amin. Siapkan hatiku, Tuhan, kudengar firman-Mu saat ini. Glory bagi nama-Mu, Yesus. Kusujud menyembah-Mu, Tuhan, masuk hadirat-Mu saat ini. I bas kerajaan surga, i bas pertengahen kebaktian Paskah i bas berngi enda, Tuhan, kami mulih reh ngataken bujur ras ermengkah ate ku adep-adepenNdu. Kerna banci igejapken kami Kam, Tuhan, si nemani kami, Kam Dibata si reh lit i tengah-tengah kami, lako nampati kami, maka banci iangkat kami pujin kemuliaan man baNdu saja, o Tuhan. Banci melala puji-pujin ipersembahken kami, bage pe banci lit atraksi ipersembahken Bapa, sura-sura pusuh kami e mekapken lako pebelangken kerna Kam, o Bapa. I bas si enda, Tuhan, pasu-pasulah kerina pujin si enggo ipersembahken kami e. Bage ka pe kentisik nari, Bapa, kawanNdu ngerana. Atena nehken sura-suraNdu, atena nehken firmanNdu man kami, maka i bas si e pe, Tuhan, temanindu ia, urapindu ia alu kuasa i surga nari. Gelah ngasup kawanNdu e ngerana, Bapa, tamakenndu kataNdu e i bas babahna, maka banci kai si isehkenna e tuhu-tuhu banci tersuan i bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak. Terjeng ja kataNdu seh man kalak si megi i bas paksa enda, Bapa, kuasa Kesah Si Badia erdahin. Jama pusuh peratenna sekalak-sekalak, Maka dikatawari katandu e seh man bana, ialokenna Kam Tuhan, si enggo keke lako mereken kemenangen man kami kerina manusia. E maka Bapa, temani kawanndu, ia la ngasup ngerana sisada Bapa. Adi la kin Kesah Si Badia nemani ia. Tek kami Tuhan, enggo Kam nemani ia. Muatna berkat ku datas enda pe, enggo bekalindu ia alu kuasa Surga nari. E maka Tuhan, pakekenndu ia ercakap i bas paksa enda, ialoken kami katandu Bapa. Janah enggo ipesikap kami pusuh peraten kami. Tapi amin gia bage Tuhan, lit kang kuasa-kuasa si atena ngganggu paksa-paksa kami ndengkehken katandu. E me kapken kuasa kegelapen, kuasa jahat, roh-roh setan, atena ngganggu i tengah-tengah kami. Tapi ersada ukur kami kerinana, lako nalokenca i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, janah ipelawes kami i bas ingan enda nari, terlebih i bas pusuh peraten kami nari. Janah isikapken kami pusuh kami, Bapa, jadi ingan katandu. Ope lenga si e ka pe, Bapa, maka ate kami ersura-sura mereken persembahen. I bas si enda pe Tuhan, Kam ercakap bas pusuh kami, maka menahang ukur kami lako mereken persembahen ku Kam, o Tuhan. Pasu-pasu kerina persembahen kami si kentisik nari persembahken kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, isehken kami toto kami enda. Haleluya. Amin. Silakan duduk. Enda kita merayaken Wari Paskah i Tiga Binanga enda. Enda pasti merupakan sada sejarah si cukup penting untuk pekerjaan Tuhan i Tiga Binanga. Adi kita si meteh uga riwayat Gereja Pantekosta i Tiga Binanga, situhuna aku kuinget tupung aku anak-anak denga pe nai, enggo pernah nai iban i jenda kebaktian, tetapi enggo selama berpuluh-puluh tahun i jenda la lit nari kebaktianta. Tetapi puji Tuhan, i bas akhir-akhir enda Tuhan muka dalan sampai pekerjaan Tuhan i jenda banci ibuka mulihken, janah tanah si puluhen tahun si enggo lewat enggo itukur, ternyata banci denga mulihken man banta, janah aku yakin bas wari Paskah enda sendah kita kerina reh ku jenda labo untuk ermeriah-meriah ukur saja, tetapi salah sada tugas si cukup penting man banta, e me kap kita reh ku jenda, gelah kita banci radu ras ertoto untuk pekerjaan Tuhan i Tiga Binanga enda. Gelahna Tiga Binanga enda ras kuta-kuta sekelewet enda banci melala jelma imenangken untuk hormat kemulian gelar Tuhan. Jamta terus erdalan. Memang situhuna adi puas ateta usur perpulungen bagenda rupana, la lit jalan keluar si deban kecuali adi lampas kita rusur reh. Tapi adi melawen kita rusur reh, adi enggo keri jam 11.30 lewat sitik, enggo hampir jam 12 kerina kita enggo gelisah, padahal si mulai pe ndai enggo jam 9 lewat. Maka berarti situhuna perpulungenta 2 jam denga, berarti seri denga ras kebaktian-kebaktian si biasa si lakoken kita i gerejanta. E maka dua ngenca pilihen, melawen kita mulih labo dalih, melawen sitik mulai, melawen mulih labo dalih, atau sekali nari silampasi rusur reh. Adi jam 8 ningen, jam 8 kita reh. Pangen kita nimai 1 jam, asangken terlambat 2 menit. Apai kam pangen nimai 1 jam, asa terlambat 2 menit? Hah? Pangen nimai 1 jam. E maka turna jam 8 ningen, jam 7 enggo kita hadir bage. Baik, mari sinin buku Pilipi pasal 2. I bas buku Pilipi pasal 2 kuogeken mulai ayat 5 nari nina bagenda, "Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Aminna gia tetap lit i bas Ia biak Dibata. Erkuasa dingen ermulia Ia bali ras Dibata, tapi si enda la ipertahankenNa. Arah ukurna jine itadingkenNa kerina si lit i bas Ia, jadi seri Ia ras manusia, nggeluh bagi sekalak juak-juak, janah teridah bagi sekalak jelma. Meteruk ukurNa, janah patuh Ia man Dibata seh matena pe, e me mate i kayu persilang. Erdandanken si e ipehaga Dibata kal ia, ibereken Dibata man bana kuasa si meganjangna kal. Gelah kerina si nggeluh i sorga, i babo doni ras i teruh doni erjipuh nembah man bana, janah ngakuken maka Yesus Kristus e tuhu-tuhu Tuhan, guna kemuliaan Dibata Bapa. Kita kerina ngatakenca, "Amin." Amin. Ayat 5 imulai alu sada kata-kata, "Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus." Jadi enda situhuna kunci daripada firman Tuhan si nipelajari kita bas wari enda. Perukurenndu seri min ras perukuren Kristus. Perukuren Kristus e min terjadi bas perukurenndu. Adi bage, nande bapangku, adi perukuren Kristus e sijadiken jadi perukurenta, situhuna adi mengerti kita firman Tuhan, i je maka dat kita kepuasen, i je maka dat kita kemalemen ate adi katawari caranta rukur seri ras cara rukur Tuhan Yesus. Maun-maun caranta rukur la seri ras perukuren Tuhan Yesus. Tempa-tempa adi siikutken ukurta e, adi siikutken sura-surata e, oh, puas kari aku, padahal lang. Kepuasen e banci dat kita, kemalemen ate, dame sejahtera nina, banci jadi sikerajangenta adi perukurenta seri ras perukuren Kristus. Sebab kai? Sebab memang manusia itepa menurut peta dan teladan Allah. Manusia itepa bagi Dibata. E maka terpaksa perukuren Dibata e tamaken ku bas perukurenta, maka banci kita puas. E maka nande bapangku, i bas kai pe si lakokenndu, tah i jumandu, tah i bas kantorndu, tah i bas binagandu, tah bas rumah tanggandu, tiap-tiap kai pe si lakokenndu, lakokenlah e bagi perukuren Tuhan Yesus Kristus. Maka pasti pasu-pasu Dibata e nusur i bas tengah-tengah kegeluhenndu. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Jadi, bas ayat-ayat seterusna, iterangken Rasul Paulus uga kin situhuna perukuren Tuhan Yesus e. Ikatakenna i bas ayat 6, "Aminna gia tetap lit i bas ia biak Dibata, erkuasa dingen ermulia, ia bali ras Dibata, tapi si enda la ipertahankenna." Jadi, sinin jenda bahwa Tuhan Yesus enda salah sada sifatna, salah sada perukurenna, si aturna patut jadi perukurenta i bas wari Paskah enda, e mekap ia la mempertahanken, adi bas bahasa Indonesia, tidak ngotot. Adi demi ngelakoken peraten Dibata e, la pertahankenna gengsina, la pertahankenna kemulianna, la pertahankenna kai si lit i bas ia e, guna ngelakoken firman Tuhan. La pertahankenna. Yang walaupun dalam rupa Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan. Artina, untuk ngelakoken peraten Dibata e, kai pe nggit ia ngelakokenca. Maun-maun gengsi kita, maun-maun gengsi. Melala jelma, "Aku sina cocok kuakap ku gereja kene, e gia mela kal aku," gengsi. Tapi nina jenda ndai, perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Kristus e la iukurkenna gengsina. Mate ia bas kayu persilang. E sada kematen paling hina. La lit kematen si lebih hina daripada kalak si ipakuken bas kayu persilang. Nina firman Tuhan, "Terkutuklah orang yang tergantung di atas kayu salib. Terkutuklah orang yang tergantung." La lit kematen si lebih hina daripada kematen i bas kayu salib. E pe Yesus nggit, uga maka ia nggit, sebab ietehna e merupaken peraten Dibata. E maka ikatakenna, "Bapa, labo peratenku jadi, peratenndulah jadi." Adi untuk nehken peraten Dibata e, kai pe ia bersedia ngelakokenca, la pertahankenna dirina. Sinin Abraham, uga maka Abraham luar biasa ipasu-pasu Dibata. La heran kita. Sebab kai? La lit si ipertahankenna untuk dirina sendiri. Waktu reh nina Tuhan, "O Abraham, baba anakndu si tonggal e ku Uruk Moria, persembahken i ja." I bas kebodoni enda, la lit kelengen atena selain anakna si tonggal ndai. Enggo ndekah ia mericuh lit pupusna, sampe pernah nina, "Andiko, ugalah adi la lit pupusku, adi mate denggo aku, kerina harta-hartaku e, man juak-juakku e kerina." Tapi sekali paksa idatna anakna, anak perjanjian Isak. I bas babo doni enda la lit si kelengen atena lebih daripada anakna si Isak ndai. Tapi reh nina Tuhan, "O Abraham, anakndu ena baba persembahken man bangKu," nina. Kai si ilakoken Abraham? La ipertahankenna anakna ndai. La pertahankenna anakna ndai. Untuk ngelakoken peraten Dibata, anakna e pe nggit ia mengorbankenca. Rugi Abraham? Rugi? Lang. Bene anakna? Lang. Anakna ndai mulihken ku ia, janah tambah si ibereken Tuhan pasu-pasu. Sebab kai? Sebab Abraham ia sekalak jelma si la mempertahanken kai si lit i bas ia untuk melakoken firman Tuhan. Enda sada pelajaran si mehuli nande bapangku. I bas niku Tuhan, adi enggo kin Tuhan e ngerana bas pusuhndu untuk ngelakoken sada firman Tuhan, ula pertahankenndu gengsindu. Lebih baik reh kita silakoken firman Tuhan, maka pasti pasu-pasu Dibata nusur ku bas tengah-tengah kegeluhenta. I bas ayat 8 ikatakenna, meteruk ukurna, janah patuh ia man Dibata seh matena pe. Adi sihubungken ras ayat 5, perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Uga kin perukuren Kristus Yesus? Perukuren Kristus Yesus e me kap meteruk ukurna. E bas ayat 8, meteruk ukurna. Kam meteruk kam ukurndu? Kira-kira sada bulan si enggo lewat, sada bulan si enggo lewat, lit dua kalak anggota Medan nari reh dahina ku rumah. E anggota e, "Kai, Pak?" ningku, "Kai ateken reh?" "Lit firman Tuhan man sehenken man bandu," nina. "Mari, mari, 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 nangkihken kubaba ia ku loteng, gelah ula begi kalak tah kai kin, tah kai kin tenahna e," ateku. "Mari, mari, kubaba ia ku loteng, ku kamar tamu kami. Kai kin firman Tuhan si atendu sehkenndu man bangku?" "O, kami enggo ertoto, kami enggo erpuasa, janah nina Tuhan, sehken firman Tuhan man bandu." "Baik, kai kin firman Tuhan e?" ningku. Reh nina, "Memang kam situhuna ipake Tuhan nge jadi hamba Tuhan, tapi sayang sitik kam sombong," nina. "Kam meganjang rukur," nina. Gua ningen ngaloisa? Kualah ningen ngaloisa. Reh ningku man bana, "Payo, enggo payo kal katandu e. Adi sehken Tuhan, adi nina Tuhan aku sombong, payo, ampuni Tuhan kal aku. Totoken aku, kusuruh anggota ndai notoken aku, totoken sitik aku. Gelah ampuni Tuhan kal aku. Bujur kukataken man Tuhan, sebab pesingetina denga, ipesingetina denga man bangku. Maka aku kurang meteruk rukur." Kira-kira kam meteruk kang ukurndu? E agak sulit, alu kai kin sibar-sibari, ah? Mimbar enda gedang tah gendek, e banci 2 meter me bage kin, banci meteri. Aku enda gedang tah gendek, e banci meteri. Los enda mbelang tah kitik, e banci meteri. Meganjang rukur ras lang uga ningen nibar-nibarisa. E sulit sitik. Tapi Yesus sendiri ikatakenna, "Marilah reh kam ku Aku, erlajarlah man bangKu, sebab Aku enda meteruk ukurKu." Ertina, kita banci erlajar man Jesus, uga carana kita banci menjadi sekalak jelma si meteruk ukurta. Aku waktu kuukur-ukurken uga ndia gejala-gejalana sekalak jelma meteruk rukur ras lang, agak sulit. Tapi kenca kuukur-ukurken kuakap tah labo min pas kal e sibar-sibar, tapi kuakap e banci jadi sibar-sibar. Metehsa kita enda sekalak jelma meteruk rukur tah lang, uji saja usur, uji saja ukurta rusur. Rusur kang kitik ukurta tah lang. E saja. Usur kitik ukurndu. Ceda denga kam e? Rusur kitik ukurndu, meganjang rukur. Sebab biasana kalak si kitik ukurna kurang uli akapna perbahanen kalak man bana, kurang mehamat akapna kalak man bana, kurang bentar akapna amak si timbangken man bana, kurang galang akapna alokenna tukur, kurang galang akapna ngalo bere-bere, kurang, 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 kurang usur akapna perbahanen kalak e man bana, e maka kitik ukurna. Bage, bage, bage banna aku, bage, bage, bage banna aku. Adi aku man bana lo bage kuan. Jadi, i jenda maka perlu kita erlajar meteruk ukur, banci sisibari ukurta meteruk ras lang, tergantung man nukah kitik ukurta tah lang. Waktu kita ngikut Tuhan, labo jenis kita meteruk ukurta lang. Nina firman Tuhan pe, "Rehlah kam man bangku, erlajarlah kam man bangku." Erlajar. Tambah wari reh dewasana kita bas Tuhan, tambah wari reh terukna ukurta, tambah wari reh la nukahna kitik ukurta. Nai tokohi kalak e kita, awas ko ya. Kulihken pagi. Tapi kenca enggo piga-piga bulan, piga-piga bulan enggo erlajar, tokohi kalak e, ia nah nokoh kal. Ia enggo meah. Je ndai, ulihken kari, enda enggo meah. Enggo kak naik sada kelas e. Jadi piga-piga bulan ka erlajar, tokohi kalak e ka. Bage kin nge, adi ngikut Tuhan, tokohi kalak, lo dalih. Gia, adi tau-tauken ia, lang tertau-tauken e. Cuma lanai kuinget, lanai nembeh ateku, lang tau-tauken ia, lo terbane. Tapi kenca piga-piga bulan, piga bulan, erlajar, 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 tokohi kalak ka kita, lanai kitik ukurta, enggo ngasup kita tau-tauken ia, la, tau-taukenca labo, oh Tuhan, dumpang perkasai min ia, labo bage. Oh Tuhan, pasu-pasu min ia, pasu-pasu min ia. Adi enggo mulai kam erlajar-lajar, lanai nukah kitik ukurndu, e tandana enggo naik kelas. Tapi lit kang deba jelma naik kelas, barenda pernembeh gundari perlem-lem. Erkelekna, erkelekna. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Kristus Yesus e, ia meteruk ukurna. Enda sada hal si perlu sipelajari. Mari bas wari Paskah enda kita ertoto man Tuhan. O Tuhan, sampati kal aku. O Kesah Si Badia, ajari kal aku, gelah aku tambah wari banci reh terukna ukurku. Gelah perukurenku seri min ras perukuren Kristus. Njege kalak si meteruk rukur, ia la mekeng, la mekeng. Lo terbane. Jumpa jatena. E la meteruk ukur e, jumpa jatena, jumpa pengadilan. Jumpa kantor polisi. Jumpa ja kalak ena, lo terban tongoh ine, lo terbane, lo terbane. Aku pernah ngerana ras sekalak jelma ningku, "Enggo me, enggo me, sitik enggo me." Lo terbane nina. "Adi banci maka ku neraka, ku neraka," nina. Enggo bingung aku adi ku neraka pe enggo ia nggit. Ku neraka lah pe. Bicara aku pendeta, enggo nggit ku neraka, anggota pe ku jaka ku babe. Kalak si meteruk rukur nggit nggit talu, nggit talu. Janah biasana i bas Tuhan, i bas Tuhan, adi erkiteken Tuhan, nggit kita talu, maka situhuna i lebe-lebe Tuhan kita menang. Amin. Bicara asa kalak e jumandu sejengkal, gua ban. Gua ban ya. Asa kalak e sejengkal. Malah terban e, malah. Hah? Masih aduken ku polisi. Masih maba ku pengadilan. Masih maba sakin ku juma. Gua ndage. Hah? Oh, puji Tuhan. Terserah atena lah. Pokokna mehuli kuban bana, gelah aku banci ersaksi man bana. Banci kap digan-digan ilepak kalak, teman. Labo sejengkal jenda kuasa, sedepa nge, e maka mulihken bandu sedepa, nina. Banci bage, i lebe-lebe Dibata la lit si metahat. Lit sada temanku i Medan, ia ketua Full Gospel, Full Gospel Businessman. Jadi pengusaha-pengusaha Kristen, lit rumahna i Jakarta, jile. Rega rumahna i Jakarta ratusan juta. Jadi ban tugas ia i Medan, pindah ia i Medan, lit sekalak temanna, kalak Medan pindah ka ku Jakarta, langa lit rumahna i jah, banci kupake lebe rumahndu e, nina, pake lau dalih, nina. La newa, la newa, pakena saja. Tapi ndigan-ndigan perlu aku pagi, mulihken bangku ya, nina, ue, nina si ndai. Jadi, reh. Arah temanku ndai, idahna Medan rumah mejile kal. Ah, kutukur min rumah e, adi lanai bo ateku laus-laus, jeneng ateku terus. Kutukurlah rumah e, sungkunina. Sungkunina rega rumah ndai agak mahal, piga-piga ratus juta kang. Ninna kirana senna la lias. Ah, adi bage, kudayakenlah rumahku si Jakarta ndai, e kari ban penambahna, enggo tertukur aku rumahku ndai, atena. E, singetkenna kap akapndu man si minjam rumah ndai, lanai nggit si minjam rumah ndai miser. Gua ban. Aku lang, nina. Miser kami perlu aku, lang, nina. Gua ban. Gua nari kal duban e. Bicara rumahndu bage gua ban. Adi kalak e bage, enggo me, enggo me, ninta. Adi kita. Gua kap duban e. Sedih kal akapna, sampe man ndeharana pe la katakenna, biar ia murkas ndeharana. Ajuk-ajuk ndeharaku e ka kari aku, ngadu atena ka. Ia kalak Kristen, ia ketua pengusaha-pengusaha Kristen i Medan. Aku mericuh, aku jadi saksi. Ipelajarina i bas firman Tuhan, nina firman Tuhan, perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Kristus Yesus e perukurenna, ia meteruk rukur, meteruk rukur e ertina nggit talu. Janah i bas Tuhan, adi talu berarti menang. Lang lit kap pernah jelma bage, tokoh ina ndai kutangkap ndai kerahungna ndai lo kuidah ngelawan, na sorry ia ngatakenca tangkapna kerahung kalak e. Menang nge ia. Menang? Menang tah talu? Talu. Menang akap doni, talu i lebe-lebe Tuhan. Pangen talu i lebe-lebe doni asal menang i lebe-lebe Tuhan. Reh temanku ndai ertoto ia, "Tuhan, aku masalah rumah ndai, aku la nggit erkiteken si e, maka ceda kesaksin kegeluhenku. E maka kuserahken urusen rumah ndai man bandu, aku anakndu, kam ngatursa, uga akapndu tengteng bage, pokokna soal rumah ndai lanai kuinget," nina. Maksudna adi aku kan kalak ande man bana, asangken ngelanggar firman Tuhan, asangken perukurenku la seri ras perukuren Kristus, pangen aku man bana gia kerina, gelah perukurenku seri ras perukuren Kristus atena. La piga-piga wari reh kalak ndai Jakarta ndai. "Oh teman, oh teman," nina. "Kai?" nina temanku enda ndai. Pak Daniel gelarna. Ia sada pengusaha ekspor kelapa sawit. "Kai?" nina temanku ndai. "Mulihken gia rumahndu si Jakarta ndai man bandu," nina. "Uga maka ulihkenndu, pake min, melo dalih naka, lang bas pusuh nangka." Atena begi. Atena. Uga maka rempet ka ulihkenndu rumahku ndai," nina. "Itehndu teman, telu wari enda rumah ndai enggo lit beguna," nina. Uga maka bagen, uga maka bagen nindu, tiap-tiap berngi muat kami tunduh e, begi kami sora kalak erdalan bas jabu e, nina. Enggo idilo kami dukun-dukun, guru-guru pe pekenasa, la terpekena. Tiap-tiap berngi lit begu si erdalan-dalan rumah e. E maka enggo darami kami rumah kami si deban, e maka mulihken rumahndu ndai, nina. Tawa Pak Daniel ndai, nina bas ukurna, "Labo begu, ah ndai malaikat Tuhan si iutus Tuhan pelawes kalak ah ndai, sebab enggo totoken anakku ah ndai," nina. E maka reh malaikat nggurbasa kalak ah ndai. Termulia gelar Tuhan, la ia rubat ras kalak ah ndai, tetap ia meriah. Sura-surana seh. Ban kai, waktu lit sekalak jelma, nggit ia talu, nggit ia mengalah erkiteken Tuhan, Tuhan membela ia. Enda reh kita la bage, "Tuhan, Tuhan, aku lebe pekenasa, Kam sip-sip saja, tapi cuba lebe anak ah ndai. Adi la kali dung kubahan, e maka Kam, Tuhan," nina. Rehna Tuhan, "Adi bagenda dungi saja, ya aku sip saja aku," nina. Si pekena, si pekena, reh beratna, reh beratna, reh beratna, lalap. Tapi adi nggit kita talu bagi menurut firman Tuhan ndai, erlajar kita jadi kalak Kristen si meteruk rukur. Ah, guna Tuhan bagem, puji Tuhan, ningen, "Ih, anakku e nggit kal ia talu erkiteken kelengi aku. Ai kubelalah," nina, jore kerina, jore kerina. E maka nande bapangku, mulai Paskah enda, ulanai min lit kubegi beritana anggota-anggota gereja Pantekosta rubat. I bas jabu pe la rubat, ras teman sebelah-sebelahen pe la rubat, bas teman sebalang juma pe la rubat, bage min aturna. Erlajar, seri min perukurenndu ras perukuren Kristus. Kristus e nggit ia, adi perlu mengalah nggit ia. Adi ingetndu denga, dua kalak diberu si ras Raja Salomo. Duana ia tubuh anakna. Si A pe tubuh anakna, si B pe tubuh anakna. Si A, waktu tunduh ia tertindihisa anakna ndai, mate. Tengah berngi medak ia tukarkenna anakna man anak si B. Buatna anak si B ndai angkip-angkipna, angkip-angkipna. Kenca medak si B, "Ih, enggo ka mate anakku e," atena. Kenca ninna, "Ih, la ka anakku e." Ninna si A, nidong dawahna, "Ih, ah ka anakku ndai," atena. "Ma anakku e, nak adi, la. Anakku engko e, nak, la. Ma anakndu si mate, lang," nina. "Anakku si nggeluh e, nak, anakku," nina si A. "Anakmu si mate, anakmu," nina si A. Uga pe ban, la putus. Baba man Camat Tiga Binanga. "Tolong Pak Camat, kuange ban, e pe la putus. Baba ku bupati, e pe la putus. Baba ku gubernur, e pe la putus." Dungna baba man Raja Salomo. "Apai dage kena nandena?" "Aku," nina si A. "Aku," nina si B. "Anak ise dage si mate ndai?" "Anakna," nina si A. "Anakna," nina si B. "Apai dage si tuhuna?" "Aku," nina si A. "Aku," nina si B. Lalap la putus. Ya, adi sering kena, megeng kena duana. "Ai pengawal, buat pedang. Taka anak e, gelah terus tengah." Reh kap si A. Cocok, Raja. E kin maka adil. Reh si B, "E ula, Raja. Adi asangken taka, bereken man bana. Lang anakna ka e. Ma anakna e. Asangken taka, bana saja enggo." Reh si A, "Lang, Raja, lang. Bangku pe lang, bana pe lang, man begu. Dang diau, dang diho, tu begu." Ma mekeng akapndu si A ndai, reh si B, "E lang, bereken saja bana enggo, bereken saja bana enggo, bereken saja bana enggo." Oh, nina Salomo, "Enggo kueteh apai nandena." Apai nandena? Si nggit talu. Apai nandena? Si nggit talu. Dua diberu enda, enda gambaren dua macam gereja i bas akhir jaman. Gereja maksudku labo merek gereja, i lebe-lebe Dibata labo lit merek gereja. Memang I bas Departemen Agama ratusen merek gereja. I lebe-lebe Dibata labo melala merek gereja. I lebe-lebe Dibata dua ngenca gereja. Gereja si benar ras gereja si palsu. Jadi labo GBI si mejilena, si benarna, langa tentu. Labo gereja kalak mejile, langa tentu. I lebe-lebe Dibata labo ibedaken merek gereja. I lebe-lebe Dibata ibedaken alu dua macam gereja. Gereja si benar ras gereja si palsu. Nandeng si palsu ndai em gereja si palsu, nandeng si benar ndai em gereja si benar. Gereja si benar e me kap kalak Kristen si nggit talu untuk hormat kemuliaan Tuhan. Tapi adi lit kalak Kristen mekeng ia rusur, jumpa jape panna, nina, em gereja palsu. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Uga perukuren Kristus Yesus, ia meteruk ukurna. Meteruk ukur e ertina la nukah kitik ukurta. Meteruk e ertina nggit kita talu. Nukah kitik ukurndu. Nukah kitik ukurndu. Oh, ertoto kita, sampati aku Tuhan, gelah ula nukah kitik ukurku. Aku men maun adi ihina kalak e, adi uban ihina kalak e, puji Tuhan. E kap sada ujian man bangku ateku, kitik ukurku tah lang, bage. Amin ge ihina kalak e, adi la kitik ukurta, berarti kita enggo menang. Tapi adi kitik ukurta, nembeh ateta. E tandana kita meganjang rukur. Aku pernah ku rumah kalak e. Talangi, "Oh, kam e," nina, "mari, mari, mari." Tangkapna tanku e, teguna aku terus, teguna ku kamar mandi. Kurihi nahendu e, ia ndiko ateku. Haleluya, Tuhan. La kitik ukurku, puji Tuhan, ningku. Menang aku, sada langkah. Sekali nari ka undang kalak e aku khotbah. Reh kam ya, tanggal si e nina, "Ai ula je," ningku. Minggu pertama tahun baru, tahun 92 Januari, minggu pertama, khotbah kam bas gerejangku, nina, gerejana memang galang. 3.000 anggotana. Ula min je, je minggu pertama, kami biasa i Susu ah, adi minggu pertama, ras kami pulung i je, sebab biasana i Susu, anggota-anggota Susu, iberekenna kado la bas hari Natal. Tahun baru rusur berekenna. E maka, adi minggu pertama kal ula min je. E ningku. E je min, e ula bage. Lo bage minggu kedua bani. Lang musti minggu pertama e nina. Paksana, paksana aku. Bage-bage ya ningku. Bage-bage ya ningku. Pas minggu nai reh aku, seh aku bas gereja ndai. Enggo lit dilona pendeta si deban je khotbah. Idahna, ih, lupa kal aku mukataken kam naka. Lupa kal aku, mukasi deban, gualah tane, gualah tane. Lau dalih, puji Tuhan. Lang pe aku selama enda enggo ndekahsa rusur ja pe khotbah. Enggo ndekah aku la mbegiken kalak khotbah. E maka sendah aku ateku mbegiken firman Tuhan ningku. Kundul aku je. Waktu sehken hamba Tuhan ndai firman Tuhan, kugejapken firman ndai tuhu-tuhu luar biasa man bangku. Puji Tuhan, man kal aku sekalenda. Bujur kal Tuhan. Bicara aku ndai khotbah, kalak e ndai man. Genduari ia khotbah, aku man. Man tabah kal khotbah e. Puji Tuhan. Haleluya Tuhan ningku. Nika kebaktianna si deban ka, kudahi ka sekali nari. Mericu denga aku mbegiken firman Tuhan, la kitik ukurku, mulih aku ku rumah, puas kuakap, puas. Bujur Tuhan, sebab ibereken Tuhan sada pelajaren. Waktu iberekenna sada kejadian, kitik ukurta tah lang. Umpamana kam ndai berkat jenda nari, biasa adi motor, kam rusur arah lebe, enda ban melaun kam ku das enggo leben kalak ndai arah lebe, kuah kira-kira ukurndu. Kitik ukurndu. Kitik ukurndu. Adi hari Natal ngerires kam, anakndu ngenca la kena, kalak e kerina kena, kitik ukurndu. Kitik ukurndu. Oh, erlajar kita, la kitik ukurta. Pokokna asal jadi hormat kemulian Tuhan, la kitik ukurku. Sebab aku ateku erlajar untuk menjadi sekalak jelma si perukurenna seri min ras perukuren Kristus. Haleluya. Jadi ikatakenna bas ayat 8 ndai, meteruk ukurna janah patuh ia man Dibata, seh matena pe patuh. Patuh. I bas Ulangen 28 ikatakenna, ayat 1, "Jika engkau baik-baik mendengarkan suara Tuhan Allahmu dan melakukan dengan setia segala perintah-Nya." Kerina perintahna. Uga, nggit kang kam ngelakoken kata Dibata? Nggit kang? Nggit kang? Kerina tah deba-deba? Aku rusur kubegi kalak ertoto. "Tuhan, kami mau mendengar sebagian firman-Mu," nina. Bicara terjemahkan langsung, "Oh Tuhan, begiken kami ate kami deba perkatanNdu." Bicara si undang reh gubernur, gundari si pindo gubernur ngerana, si begiken deba-deba kai kari si kataken e. E maka anggotana pe lakokenna deba-deba. Cikurak labo ia cikurak. Nangko labo ia nangko. Tapi jungut-jungut, jungut-jungut denga. Ate duke ningen pe deba-deba. Jika engkau baik-baik mendengar suara Tuhan, lit jelma mendengar suara Tuhan la baik-baik. Ia begi nangka e, begi nangka e. Jenda ia pulung, begi nangka e khotbah e. Ia ukurna, anakku ndai rumah. Anakku ndai rumah. Anakku ndai rumah, gua lah. La kan dikukunci ka kamarna ka. Nangka e, tapi mentah saja. Dia mendengar firman Tuhan tidak dengan baik-baik. Nina firman Tuhan, jika engkau baik-baik mendengarkan suara Tuhan Allahmu dan melakukan dengan setia, lit kang kak deba jelma lakokenna, tapi la setia. Adi iajarken, "Oh, nande bapakku, galari perpuluhen." Ih, payo kal payo. 2 minggu ah galarina. Lakoken nangka e la, tapi la setia. Segala perintah-Nya yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, maka Tuhan Allahmu akan mengangkat engkau di atas segala bangsa di bumi. Adi patuh taat kita terhadap kerina firman Tuhan, janji Tuhan, iangkatna kita. Iangkatna kita. Adi sinin firman Tuhan ndai, pasal 2 ndai, erdandan si e, erdandan si e nina, maka dirina, erdandanken Jesus e meteruk ukur, erdandanken Jesus e patuh. Erdandanken si e, ipehaga Dibata kal ia. Ibereken Dibata man bana kuasa si meganjangna kal. Uga maka ia ipeganjang kal, erkiteken ia la pertahankenna dirina, ia meteruk rukur, ia patuh amin gia harus seh mate. Erdandanken si e me maka datna ingan si meganjang ndai. O nande bapa turang ras senina, kuakap kita kerina merincuh ipasu-pasu. Kita merincuh mengalami kemenangan i bas kegeluhenta. Kita merincuh gelah kegeluhenta sampur alu perkara-perkara si mehuli. Kita merincuh i bas kegeluhenta dame sejahtera i bas Tuhan nari nusur bas tengah-tengah rumah tangga. Banci isampati Tuhan kita, banci angkatna kita, banci pasu-pasuna kita, adi perukurenta seri ras perukuren Kristus. Ula pertahanken dirinta untuk ngelakoken firman Tuhan. Adi bage nina firman Tuhan, terlepas daripada kai pe si perlu silakoken, silakoken. Erlajar kita meteruk rukur, ula nukah kitik ukurta. Nggit kita talu, janah erlajar kita patuh man kerina firman Tuhan. Sebab nina, adi bage, maka bagi Kristus ndai iangkat ia, maka kita pe i bas tengah-tengah kegeluhenta ipasu-pasu Dibata alu luar biasa. Enda firman Tuhan si kusehken bas berngi enda. Sebab jamta enggo erdalan terus, tapi ateku kita ras-ras rende. Seperti Yesus, seperti Yesus. Itu saja kuminta. Dalam jalanku sampai ke sorga, Saya mau seperti Yesus. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus, nina firman Tuhan ndai. Mari bas berngi enda, siendeken denen enda, sikataken man Tuhan Yesus, "O Yesus, aku nggit, gelah perukurenku seri min ras perukurenndu. Bereken man bangku penampat, bereken man bangku gegeh," nindu. Maka pasti Tuhan masu-masu kita, mulih kita alu maba kemenangen si rehna i bas Tuhan nari. Oh, haleluya. Seperti Yesus. Seperti Yesus. Seperti Yesus. Itu saja ku minta dalam jalanku sampai ke sorga, dalam jalanku sampai ke sorga. Saya mau seperti Yesus. Saya mau seperti Yesus. Aku yakin, enden enda merupakan pengakuanta kerina. Ateta seri ras Yesus. Gelah uga bagi Yesus ipeganjang, maka kita pe banci pasu-pasu Dibata. Uga carana adi perukurenta seri ras Kristus. Adi la sipertahanken dirinta, nggit kita mengorbanken dirinta untuk ngelakoken peranden Dibata. Kita erlajar jadi kalak si meteruk rukur, janah patuh kita man firman Tuhan. Maka pasti bagi Tuhan ipermuliaken, kita pe banci pasu-pasu Dibata. Endeken enden enda alu sada pengakuan si reh bas pusuh peratenta nari. O Tuhan, sampati aku. O Tuhan, bereken man bangku gegeh, gelah bas wari-wari si reh kuusih Kam, gelah aku bali ras Kam, o Tuhan. Adi bage pengakuanta i lebe-lebe Tuhan, Roh Suci jadi tengah-tengahta guna mereken gegeh man banta. Seperti Yesus, seperti Yesus. Kupindo Pendeta Ginting, buka dame nari ku lebe ertoto. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami, enda me pujian kami, enda me toto kami bas berngi enda man bandu, Bapa. Kami erlajar, e me kap bagi, e me Kam jalanken Kam enggo terhadap Bapa Dibata. Kubegi kami pedah perkataanNdu bas berngi enda, o Tuhan. Suanken bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak. Lah tetap kami erlajar man bandu meteruk ukur kami. Tek kami i bas e me kepulungen kami bas berngi enda, o Bapa, ngerehken pasu-pasu man kami kerina, e maka bereken gegeh man kami ku pudi wari enda, o Tuhan, gelah ngasup min kami sada ras si deban, e me usur, e me kap meteruk bana i lebe Tuhan, bahkan lebe manusia pe, gelah tuhu-tuhu teridah kuasa kemulian si geluhen kami. Kami percaya bas berngi enda, Bapa, kami si pulung kerina anak-anak si begiken pedah perkataanNdu enda. Enggo idat kami sada pasu-pasu si mbelin lah mulih kerja nari, o Tuhan. Kami tetap nggit erlajar seterusna, seh kami pagi jumpa ras Kam, kami nggit e me meteruk ukur kami lebendu. Dingen nusur pasu-pasuNdu man kami kerina, pasu-pasu hambaNdu pe si enggo melayani kami bas berngi enda, si ngenehken pedah perkataanNdu, Bapa. Lah tuhu-tuhu i bas kerinana pedah perkataanNdu si isehkenna man kami enda, jadi bekal kami si megigi firmanNdu i bas berngi enda. Bujur nge terusna pe acara enda, endesken kami man bandu, Kam campur tangan sudung kari acara perayaan Paskah i bas berngi enda. Bujur ning kami, Tuhan, ipersembahken kami toto kami enda man bandu, arah gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Haleluya. Amin. Haleluya. Enggo sibegiken firman Tuhan, gundari kita mereka. Amin. Haleluya. Kita mere man Dibata apa kai si banci ilakoken kita i bas berngi enda, mari kita tunjukken kasih kita, pemberian kita man Tuhan. Situhuna kai si lit i bas kita. Dia kota bentengku, aku tidak akan goyah selama-lamanya. Hanya dekat-Mu, haleluya, haleluya. Hanya dekat Allah kita tenang, haleluya. Hanyalah keselamatanku. Hanya Dia gunung batuku, hanya Dia kota bentengku. Aku tidak akan goyah selama-lamanya. Haleluya. Selanjutnya acara kita sibegiken pengumuman i bas Bapak Majelis Wilayah. Pada Bapak kami persilakan. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Bas berngi enda, enggo kita banci ras-ras merayaken Paskah i tengah-tengah kota Tiga Binanga. Janah selope itutup kerna perayaan Paskahta bas berngi enda, lit sitik kal momo si man sehenken i tengah-tengah kepulungenta. Momo si nisehken emkapken pepagi perayaan Paskah anak sekolah minggu sewilayah Karo ibahan i Barus Jahe. Erkiteken e pesikap anak-anakta kerina gelah banci i jadah ibahan perayaan Paskah anak-anak sekolah minggu janah ibenaken jam 10. Janah i bas tanggal 14, i bas tanggal 14 rembang hari Rabu, ibahan baptisen masal i Tongging. Baptisen enda labo baptisen si nilakoken man kalak si ni i Tongging, lang. Tapi baptisen enda sengaja ibahan i bas tanggal 14 enda, em sebagai pemenan baptisen masal ibahan i tengah-tengah gerejanta, ibahan i Tongging. Jadi gelah sieteh maka i jah imulai jam 11 kebaktian e. Jadi kerina kita, kerina kita pulung i jah man hamba-hamba Tuhan, maka iarapken iahken masa gelah banci kita i jah ras-ras ermeriah i bas perayaan baptisen si nilakoken i Tongging i tepi Danau Toba. Janah baba nakan i jah kita man, si baba nakanna, man i jah kita sekali e. Lang kerina kap min kita man i jabunta sekalak-sekalak, tapi sekali e i jah kita man si baba nakanna. Ras si baba adumna, ula keri nakan baba ningen mereka mengkauna jani do. Ai ras adumna kerina sikapken kam. Janah man anggota sidang jemaat, maka iundang iiahken si langa ibaptisken, maka i jah ibuat kam bagindu gelah silakoken i jah seenterem-enteremna i bas ngelakoken ngikuti baptisen e. Bagem sura-sura. Gia sekali kurang jelas pas wari si enggo tah kata-kata surat si nisehken man banta, mindo maaf kami, sekalenda ipebetehken kami. Jadi iarapken maka kerina kita ras-ras ku jah, ula kari si nibaptisen saja ntekena nindu, la bage, kerina kita. La si tading-tading, ras ku jah memeriahken baptisen enda, janah man kalak si baptisken, Baba kam osendu. Ula kari bagi kalak ku jumbar baju kaos kam ibaptisken e ola. Bersihlah. I lebe-lebe Dibata ngaloken baptisen e. Bage me iarapken, janah man hamba-hamba Tuhan iarapken baba kam osendu, gelah ras kita i jah mbaptisken anggota sidang jemaat si hadir paksa si e pagi jah. Jadi tiap-tiap gereja si lit anggota sidang jemaat ta langa ibaptisken, iarapken alu menahan pusuhndu ngiahkenca, gelah ras kita i jah ngelakoken baptisen tanggal 10/4 jam 11 i Tongging. Janah iarapken, adi dahin enda kari terlaksana, nterem bage baptisen si nilakoken kita, sura-sura, maka min sibahan ka tah setahun sekali, tah 2 tahun sekali si bage rupa, i bas ingan-ingan si deban, tah i Lokawar ka, tah daerah si apai ka si cocok, gelah ras kita i je ngelakoken baptisen massal. Bagenda me iarapken man banta, janah i jah pepagi kerna acara. Acara si nibahan i jah jam 11, seh jam setengah 1 ilakoken baptisen enda. Kenca ge, e maka setengah 1 nari seh ku jam 2, man. Bagi katangku ndai si babanakanna. E maka jam 1 nari seh ku, ya, jam 2 nari seh ku, ya, jam 1 nari seh ku jam 2.30. E maka ibahan i je kebaktian i bas los Tongging. Kenca jenari maka acara bebas. Jadi bagenda me, gelah sietehen bana kita kerinana, janah iarapken ula erpuriratsa kerna sehta i jah. Ingetlah bagi enggo ndai ikataken man banta, ulin me nimai sitik. Iher ndai natap-natap kulauta, ulin me lampasi sitik, gelah ola kari jam si nitentuken kita melawenca ibenaken. Bagenda me kerna mau-mau si niisehken si peduaken. Si peteluken, Pesparani lit ibahan i Sukamakmur pas tanggal 16. Erdalanken si e, maka kam kaum-kaum muda si ota-otanken bana, gelah banci ras-ras kita i jah erbahan Pesparani enda. Bagenda me gelah sietehen bana kita kerina. Tanggal 16 ibenaken jam 10. Jadi bagenda me, gelah enggo sietehen bana kita kerina. Janah kuakap lanai lit mau-mau si deban, lit denga? Adi lanai lit, maka genduari situtup kerna perayan Paskah si nilakoken kita i bas wari enda, janah ipindoken kami maka nutup kebaktian Paskah si nibahan kita i bas berngi enda, ipindoken gembala i kubu nari mabai kita i bas toto seh ku doa berkat tah pasu-pasu. Iendesken kami man bandu, mis kam reh ku jenda kam ngaturken pujinta. Mari ras kita tedis kerina, siendeken sada pujian, Kami Naikkan Syukur Padamu.